Siemanko, z tej strony Daniel TikTok. Dzisiaj będziemy grali w coś takiego, w takie ptaki. Że kupujesz pierw, masz kurczaczka, lecisz, wyskakujesz, on jest jakby twój spadochron i idziesz, inaczej lecisz i za to polecenie lecisz dalej i jak lecisz dalej, to dostajesz pieniążki. Dobra. Ja kupuję to. Otwórz. Odpierdamy za 10. Okej. A nie, to dobrze. Słówka nam wyleciała. Pierwsza nowa słówka. Dobra. Dobry znak, widzowie. O. Zapomnę. O nie! Czemu on musiał dołączyć? Ej, co? Jaki? Ej, co? Nie. No. Dobra, już mam. To gdzieś. Dobra, let's go! Lecę. Włączony. Musi się włączyć. Tra-la-la. Dobra, lecimy bardzo daleko. Ej. Dobra. Widzowie, 10 milionów. Musi być 10 milionów. Musimy kupić jeszcze takie dwa... Nie, jeszcze 3 jajca. No. Okej. Chyba mamy dość dobry wynik. I let's go! Chyba coś kliknąłem? Nie wiem. Let's go. Może z kim się przynajmniej pohandluję. O, z moim przyjacielem. Odbierze? Zobaczymy. Znaczy nie, że tak. O, dobra. Daj mi tego. No dobra, zaakceptuję. A może... Dobra, dziękuję. Ej, patrzcie, handluje się ciągle z nim. Aha. Dobra, let's go. Może jeszcze nagram tego Minecrafta. Nie wiem, widzowie. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie ze mną Minecrafta i czy chcecie to Rainbow Friends. Dobra, let's go. Oj. Dobra, let's go. Lecimy dalej. Co zawsze. Okej. Pewnie ja będę. Nie będę. Dobra, ja już mam 6 milionów, a zobaczmy, co ta topka. Czemu on ma 8 milionów? Aha. Dobra. Mówiłem mu, żeby się nie ekspił. Takie jest z niego. Napisz. Serio, taki jest. Mogłem nie nagrywać szczerze z tego, ale widzowie, opłacało się. No. Jak coś, nie wiem, coś słychać, nie wiem, ta gra jest jakaś dziwna. Dobra, mamy teraz to my sobie pogadamy. Dobra. Wyłączę. Nie wiem. Dobra.
Dobra, let's go. O, ptaszek. Dziub, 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 dziub. A szczerze wolę dzień. No. Dobra. Jakbyś mi dał tego mi daj, dobra? Może tak się... O, dobra. Ja się szczerze nie chciałam zgodzić. Jak coś, zbieramy 20 000. Czemu? Bo chcemy oczywiście mieć... Może z kimś się... O! Dasz mi tego pecika. Daj mi jakieś mocne pety. Chcę go obrabować z petów. Tak. Makaryna. Chcę być lepszy od niego. Tak. No zgadzam się. No. Ja chcę mu wszystkie pety wziąć, widzowie. Wszystkie, które masz. Akceptuj. Ej, a jeszcze mu pokażę tego kurczaka, ale pewnie będzie chciał, nie? Dobra, dużo petów już mu zabrałem, ale... Let's go. Kurczaka. Zaakceptuj! Naj! O tym. Tak, jest. Serio, wziąłem mu dużo petów. Teraz mogę się chętnie. A wiecie, tego smoka bardzo bym chciał. Ale to jest na jeden webit. Że to chciałbym, ale... Aha, to są jakieś statki. Okej, kumam. To są jakieś owady na pewno. A to są jakieś ryby? No, dziwne. Nie wiedziałam. Dobra. Dalek. Dużo już mam tego. 30 milionów ten ptaszek. Epicki. Epicki? Nie dam się. Nie dam się. Otwórz się. Aha. Muszę się z kimś handlować. Dobra, proszę, dam ci, proszę. A. Odrzuć. Dobra. Trochę mnie to... Ale... Co? No, trochę mnie to zaboli, ale... Och. Niestety. Tych petów nie chcę. O, idealnie jeszcze troszeczkę miejsca. O, gołąbek. No, dobra. Gołąbek, okej. Wyposaż najlepszy, chodź. To jest dalej. Dobra, mamy 1 milion. Jak coś. Automat włączamy. Ja nie trzymam. Automat włączony. Dobra, let's go, lecimy. Tak, nie wiem, czy to jest w ogóle opłacalne. Ulala. No, a jednak. Potrzebujemy jeszcze jednego pecika.
tego jajca, ale tym miałem tak blisko rebirfa. Miałem tyle pewnie, albo nawet tyle. Zobaczmy. Jak będę miał, nie wiem, widzowie, czy zrobię dziś rebirfa? Może poza odcinkiem? Nie wiem. Zobaczmy, sklep. A właśnie, to za te 3 rebirfy. Aha, nie wiadomo. Dziękuję bardzo. No, na pewno bym tego chciał, który daje 50. To taki mi się poda, ale ten. I to on musi dawać tego, ale to za bardzo takie. Ja bym chciał 3 rebirfy poświęcić na to. Odrodzenia? To nie kuma. 3 rebirfy chciałbym. No. Wow, yeah. O. Oh yeah. No na pewno, wiesz. Ostatnia szansa. Nie, taki z ciebie Bambik. A nie, odrzuć. Mogę twoje. Nie. A mogę to? A nie. Teraz zobaczmy, ile nam... No. Dobra, automat jeszcze. Automat. Bo nie wiem, czy robić tego rebirfa, nie wiem. Bo będę praktycznie potrzebował 3 rebirfy, ale no jeżeli zrobię 3 rebirfy, to chyba wszystko będę miał od początku. No bo tak. Czemu tu pisze ty? Czyli ja? A nie, tu nie pisze ty. Aha. Okej. To jest tylko taki skrót. Okej. To tu o skiny chodzi. Robię sobie zielone, bawię się, miam. Ile mamy? Wow. Ja. A tego czeka tutaj. A handlowe. Jest! Nie. Jeszcze daj tego. Jeszcze daj tego. Daj tego. No, dobra, zgadzam się. Dobra. Zgodził się. Wyposażymy sobie najlepsze. Wyposaż najlepsze. O. Dobra, to będziemy kończyli na ten odcinek. To pa! Da. A, i jeszcze dawajcie łapki w górę, subskrypcje i dzwoneczek. Widzimy się w następnych odcinkach. To pa!